Эгийхэн дүүтэлэг урчлаар тэва чи ердөр жил студиозн көртөрслэр тэва өндөзнөн культура төвөнэн чанда тоскара гадыг шайла аракта келген бэс тэва гэжнэн күжуру изиханда болгай хинжан аш бүгін шеер малдан иште хырнын ашта варглап изиханны белеткерінің аргаларын сонуургар бэс шеер малдан иште хырнын канчар ашта варглап качэлэ канчар белеткерінің тугайнда бэске тоскара гадыг шайлар хөргейнің эзі Мерген Владимирович Санджайол, бізге тайбірлап бейір базы, Менге Васильевна Ондар, ТВ өндесінің культура төрінің специализі. Хойның іште қырының бейір бейлетке бұшту алған біз, Мерген Владимировича қайын әгілер біз бізге көргізіп тайбірлап көлінгерім, біз Менге Васильевна білей қады сілерге тұзала жыр біз. Шейір малды сойып, бұзып тоғыз қыштың іште қырының Сарбияқ дейлі бұл чиги қырын келіге отыра бұл емін төзінден алғаш кесіптер. Оны аштаптар. Оң ғой. Таңғы савалай. Оң ғой. Оң ғой бұл суыққаның, савазды бұл суыққаны көке объектін аңғылай. Кез кеш. Да чан чи чаг шеринден. Я бо да тоста. Аяр. Кошт. Кошнжан. Кошнжандан кез чори бар. Кинден бар. Я. Сора соп пазал бар. Олай жа орыл бас кылдыр. А по по таласында төнжүсүн канчар. А по суукан шөйүндүн улам жазын лен узун кылдыр. Жан савара соп шөйіндіні аттырлар. Олам 15-20 сантиметр болдыр ба? Жоқ, он да ұзын 1 метр айды еп болдыр олды. Жүппо шөйіндіні әлейін ұзын қылдырын жаңын адыр алғаш. Хан құдарды. Хан асын шарырды. Ажылға біз. Беда бұқыр ұзым жедір. Шөйіндіні кез алғаш. Оған шағылы бұл. Суыққан. Оны Аменке Васильевна аштап арғылаптар. Аштайын ішінің үшті аш, аңдар ғаш, арғы сұлда жұптар. Арғылық болса бұл шөйіндінің бағының үскен жерінден бой шары арызып кеп, бұл чинінде өлбәсілдір. Жағасы арғы сілгі де ауыр. Аңда арасында болса бұл ұлықырындан кердейек дейір бұл пичей қырыны. Олам пичей жады жықыры, дүгдір бай бұл жады жықыры. Онды тұсқай қырын болар бұл дейірге, мұны олса құрқылдай қылатын ажылар. О, улухунга коштунган жеринден. Базар кошунжактыр ши. Элден борбору бир ийим бир англай. Кежилди шалла ондро. Ийилди кире калбы кылды дизе дизе кескеш. Курулдайлы, курулдайлы катай орап каш курулдайга аңдартпа дейм. Мында база тускай темдек бар. По дерге по үдүн чирекез бар, по тескинжекте кес бир баштан по үдүн чирекез бар болса, малмагандан ядарар. Шагламды бөдүн яды чуталга чуттар дишир. Жан болса, по жаш по үйүн кеспес болса эки, по үйттөн эгелеп тестинжекти кесип чоруй ба. Мерген Владимирович, ам утку улух, жерде келдибиз, по улух кырындыр, амон теңзизи аза ар, по рамон төмөлө кере жеңгизи ашта барглар ло керек. Эми муну колдонда чалыш анын бирок кыз кере жен өңүнө эз аштап чыгарган жолун жаза да Әлейді оғылырлығы да ғызылды баштырап, бұл қырының ғам дәңгізі 10 келді ажыды ер. Малдың ұлуын да қама жыр. Е, малдың ұлуын да қама жыр. Қан ортымалы 3-тен 5 рекіл бұл. Бұл қызылы үш қош кірген жерден бұл бұл кәскен бұл ұлы үйттен аңдары төгі әңдір шинді төптер е. Улу қырынам тұзалақшыларысқа шенін төктіріп жортықпамыз, ам ұлаштыр қайда кезер жүйіс бар? Ам қолында ла бош өйінділер артықпан, әңді аштай пәленділ де бұл ұлу ғылыр көстір бұл, бұл ұзымнар қады қанның құдар шөйіндідір бұл. Моң ам ұзына базы? Моң ұзына базы, метр, бір метр осылай дейір бұл, қошқан, қошынжақ бұл, жаңдан жаңдыр, ұжын чарлы өгес қындыр, адырып жойы бар. Жайғы малдың ішті керек бор дейірді. Қады қан дейірге қанның чуғырған соңында артық балғанын кезейін болса қады қан дейірді.
Ампожинин ластыр болчу. Тескинжекке жедир. Тескинжекке жедир бо улуш ойнуну аңла арыс. Данаш база бо чиндени таратыр жаңдыр. Тутуп. Оларын жолу кесиптер. Харыханның педеткерлерінде базы аштап жүй берген біз аң таразында бо тескінчектің кезерін көріп дейлінгір. Тескінчектері бо мұшаланды жаңандыр болды, жайға бүткен шөйіндедір бо толғандыр үшкаш. Толғандыр ханын тескінчек ханын дешкан жаңандалар орысты олар аңғанғы. Жек берді шалы бо шөйіндерінің бозы толғанған айылы базы аңғылап баптыр. Онда аразында пичағық. Жектің қолғылы керей жоқ шығы бой үшін шырынны аштап тұрған еді. Жек кей, аның еш аңыз ажылатына дейдім аш. Амергі ой девісілер қашқарлың ардан тұры қойны өзіп. Жәлі, шоғалы ойран тұрғасылы ғаникулда қыранауымсың ағылыңға жайлы адырам бен жәш. Мек бәрін бәлі жәрден жолашып жадам болырдың бар. Пичи ластын, пичи ластыға ойран Я был молод на старом, а затем нарм даш молодым, гезинде бил без козы, переговор, пою на узом, что видел на адрбайн, чем адрбайн, что полен жар, педе на парам, адрбайн, что того, что он тайн делал, жара, что только стрим делал, народу был адрбайн, по, чем где дозун ден дура, а жок после идр по, чем он дозун ден, чинни, чилет, чилдры глиш, я чилдры турасн толган там жандр, по толган, песенки на аю ден жандр, а что чую я. Он сөйінді арыс ұлғы жұптар. Чамты ұлыс ішінде чинінің атырарда пчей өкпі кескіндізі соққа жүріптер? Е, үріп тұрғаш, е, сұның отқаш үріп тұрғашын айын дедер, жорғыз тұрғашын жаңыр аштап арғы ар. Жаң, амашта қалыр біз. Бұнда Мерген Вадимеш қолдулы шөйінділер аттық баған базы, олар базы тұсқай аңғылан тұра бұрды. Е, бұл шөйіндерінің арасында шөйінділеріні пчелеп тұрғаштың аңғыла арыс бұл. Шелеге бұл пестерін аңғылы ашқы шөйіндерінің ұрында. Кескен шөйіндің асқында түйі артыра біз. Жаңшалғым жаңдыр. Жаңыстап аңғылар. Жаңыстап аңғылып шөйі арыс. Шала шоғын шөйіндер. Чинге дешінен аңғылып шөйі арын бұл. Шөйінді Изханға қолды бір жүні тұтыштырарынға, шарырынға, орарынға керек болырынды ба? Ие, шөйінділді жөйреме дағып жүйір, шөйінді түлгәш кейіп дағылыр бұр. Онам ұзынылды азан жәп шөйіп тұрбасындық ба? Ие, хан, аңдызындам жаңдыр, сұғыра соп аңғыла оғашын, оның пчей ұлыр есілі арыс. Менге Василевнам шөйіндіға ежін қырымқа қама ашқан тұва ұстың аз шоғалында қандық жәрлі солын жүлдер бар. Тұва ұстың аз шоғалында базы чәйірмалдың ежін қырымқа қама ашқан жүлдер бар жәлерге тұвасы. Дөң ажарғалы сары көлек, ол дәрге дамы сарғақты болды. Азы жоқ болды, номжу ұрда дәрлі дұғылы қолы жүйтер ашу аңыз апар болдыр. Бұл қампы шөйінтіні аңғылап тарсықа сөйіндім дұғы чағылық жер артық болған. Оны аңқая қанжан көп жер біз. Е, бұл дәрген бестік бала жоқ дәр шөйіндедір бұл бойының адақ маңы ұзымды бестер бар. Адың тұрпырғашын болымды келі. Қорық-қорық бестер, ұрғырғы бестерінде аңғылақ бақыш. Оның чөремеге орап, чем көп жүйір. Дұва, чоның аңбо, тәвіскер ай-ай үлі базы үшін қырдың аштары бір аңғы ол. Желерге ерсін тәвіскем өбір дейін шықаш ол мұны өчіктің ұстары олза. Үшін қырдыңы шағылы бұл шөйінділеріні өкпе барыны, ұлы қырдыңы тешол бүгі Кейк баттыр, пчив-чилдыр, кейгі школу ар, оны ол затыртқан давадар ол, шағыл ол, тәвіскерінің жұтап тұра жоны. А, ту ол, хемінжек барын жүптің жоны олзам, қолдыңында чөремелі аштан чилдіп оптыра. Шөйіндінің жан аштары ұзы тұсқа ятты, оны қаңғырлар дейірбіз. Ол шөйіндің ғам жауын болының ұзынды орынжақ болыр, тағы ашқылаш болыр мен. Шарғалық болса жоғым әпті қылдыр, жаңын кесті апылыр, кеске жоғын сында кезек-кезек бош кестілерді, кезе алғаш, оның қаштыр суға жоқ баптыр арық.
Андар азында озо Курулдай. Курулдайны аңдарарын көрүп көрөбүз. Курулдайны аңдарарда бу койнун тоор чөйүндүсүн алгаш чугаш аңдар алгаштын. Оңосунда бу белге жийнин ээдеби? Карын эдинди э. Карын кырдан эдин. Шалган жана бочин келип бетле тиле кескеш, база Курулдай турттуктур кескеш. Оон база кергекти база шалган. Теңбек эрге эстеп аштап эткен кан жолш иш. Аштап чугаш шалган жандыр тизегез бар, шалы бу бири бирден ийликре калыңдыр кескеш. Курулдай турттуктур кез алгаш. Шалы бу ийни Курулдайнын ичинде тарасып аңдарып жоотта биз. Так, он эгер эле баштай Курулдайнын болдун жандыр. Аңдар ба. Чамдык малдын кончуу семиз трориясында Курулдай санчок чагы боран. Он чаа шут анжан аңдартмас кончуу чагы борга аны чок базы шиш тузазы эле азы чокла болсо келе чүйүлдөм жан ирип турбаштын база аңдар ба болур. Ие. Курулдай аңдар бу шаан бой ии кергек бейтти. Катай кийим жанды тырып чөрүй ба. Онан бүдүнүмгө кайнтар каштын аңгылай кезип салырын деп. Курулдайдан койно өзөйүн салганда дараан дүлбөс онан жоортту. Үжеле бар. Үжеле бар, э. Курулдай биле падаадагы жерге жагай бор. Жоокта жа элихемге чайла байырлалы деп байырла болгон аңа болсо кой өз эринин база маргылдаазы бол эткен аңа кончуу дейин кой өз эр изнхырын аштар устар келгештин харында алды минуттун тургузунда койно өзекпен болушкунарды табарлыгалар баса турган болуптур. Чамдык бурун чагда болсам бурунгу үйеде суу болсо изнхырына тыка турган аштаптар 5-10 минуттун тургузунда аштаптар өлбөлөр баса турган дыхере жеңгизлер баса турган болуптур. Улам бул кыресеет артык баарыбызга эске жатыр. Улам Курулдайыз белен кайындырарыңга белен. Кайындырарыңга белен анын ичинде жатып үжөлө барсын. Жамдар азында суук аны кударыңга беленбиз, белетке алганбыз бизге чаг. Осында суханын поду кудар чүйлү база ханын поду. По ханы азы тускай белетке эрип ора. Я бо хойнун ханын боза хобле чура дуар рен гады ханны чилете чура дуагаштын кулча сагынан доораш неме бар андан кир тустамазы ха бар жанды таргыларда хан сүтү дагы неме апрес ханы эбеш борулду элбек борулду э чамдык устар боза хан чимжак чагыны алгаштын боза катта чура дуар чагылы үстү жагай борулду эле жана кудай келерсиз ба? Ия, андан азында болсо бул суукан кудар чөйүндү аңдар алгаш. Аңдар башка бул ураар туруш турган дегенге туруштурган чөйүндүбүз жан ишинден нүк бери ура. Бул чөйүндү аңдылай дин аскал алгаштын. Жан эптий эле аскын жана алгыда болгош. Ханы куду агылы болсо ханын сууга турудай келерсиз. Мага тускай керексел керек колдо эрге болсо шиш шишти чазаарда болсо чүйүү бар шишти колдунда эле аняк эр устарга чазадыр бор беребиздин эргиждин өг билези чок мындай табарлыкада болсо шиштин подунун чазак паанындан көрүп тургач беребиздин шиш көлүнөттүр узун бор болсо келир үйеде өйүнүн ишти ажок узун киши болур дейр азы жок болсо шишти шаала чоон элен чоон кылдыр чазаптар болсо ону болсам келир үйеде ал эжи болсам аттык семиз киши оор тижир болсо салынын бул хан кудар чумурубуздун ишти базамдык эле улуу кетелген эмес болгой көрүп тургачтын ыйыдыкка толдур кутпай намашканы төктү бери бур шала ортосундан ичип кой кылдыр кул болгочтун оонбо шишти жазаш ама чумурунун астын шалгам жаңдыр удур дедир аргаан чыкышылдыр жан тулдап чөйрүй бар тулдап тоскочмун жаңы бөлө жибере соккочтун дейинби эле чөйүндүбүз биле амлаштырчы ээ жаңгысым жаңы ураап кош хан аскынга же эле чагын эмери
Алжаан эмээдэ хойнын эдэр жаан алғаш. Ханы олза башкан соңында ханын асбын өңнің эр эйзінге аз жоқ баса бір әвес чоқ таварлығада. Бір келген хүндүлгі кежізінге аз жоқ баса хүндлерінді ұғад верін кежеге салыр бол. Күндүт келдің жеміш еді? Келдің баса дендей болдыр. Дейінгі артқан жойынды сұлылаштыр. Жан олый-солый орал жори барыз. Оно азам көбідетпе спор бе азал чарлен жандыр кезе алғаны сайы дәнчаптар бе? Кезе алғаны сайы өлі. Бір құлаш кереш ойындыны жан таштыр. Орап жори барыз. Оның сөйілінде бір чеш артық бары бұ. Шиштің, жазылған шиштің шиш байындан. Шөйінді жан дейіктей өттірі доғаш. Оның сында бұ шөйіндер аразын жан. Шараған шықаш кейіліп барыз. Чештімес қылыр. Өзге чонларда базы шақылам жалдыр ханы ғылып тұрар бол ба? Яған, мау, дей шоғын бұ, ортаққа Азия жонларында азы ханның жаңын құлып, қырғыстар, қазақтар жаңын ханы құлып, сол кеп тұрар. Қанжағы ханы өз қайындырағынға белін? Сол ханыс белін қайындырады. Суық ханысты көдік бағын біз, ұлаштыр базы ханыстың суық жүйдің толғаншық жақыдар біз? Толғаншық дәрі бұл, жаған аштап, жұқ бағдар ұсалымды хейлі бұл. Жаш ба толғаншықты ханын құдарды баштай ба чинге саласын хендірілі. Бой шары әліс ханында келбесілдір. Жынқырын дәргелігі. Кишінің дұға кишінің чіп чоран чәме болғаш. Амғы дәуеді дұға кишінің күжірот, изіханда дәйірін жаңаш, хере жейін кежі бір өзі ішінің құрына аштап білдір болса еді. Чамды ұлыстарымда дәйір, керінеп келген ұлан келін кишіні олзан, кеже чалғазын қанарды білі дұғарында тұран ішінің құрына аштадыр дейшір. Жалдыр, керін кежі ішінің құрына аштап білдір болса, ла қонжу кеже, ашем қылып білдір кежі де ішін жалдыр санар. А күдей кежге олза тұран қой өзедір. Жоғын таласындан жаңшалы ей салады адырай дауғаш. Суық қаны құды кіріп тұрыс. Суық қадыр сысқып тұрғаш. Ханның бұжа ерінде қой үйе негеттімес. Ханы қайнып тұрар езі су жақ құдып қанда әлейін үр болбас ана 5-10 минут қайындырар оғын хан хөлін әттір қадаве ерге басы чаға еуіз апарын жаңыштың ханын өйлі ярық қайындыры бар кек. Құтқан бағасысты аза, бағасын аза дейін білі кенділі шарып қаш бой шарып болдыр язы жоқ біз өзге кенділдің алғаш біз. Онам қайындырдары ғонжу чарыш? Құтқа ғонжу чарыш базы бірінде қағасталғас, толдың қағасталғас деп болыр бұл әскін жәкті. Жамингі Василевна, біз ие бұл чөрімені тұтып қылып көріңерім, көріңерім. Мерген Владимир Ашылар Қарыханны, Қадыханны қылып көріңерім. Чөрімені қылырда ұлы құрынны базалы шағылым жалдыр. Үш күрі тіліндек, үш күрі елі қылдырым жалдыр кезі балғаш. База оғын, бестік барзықты базалы ұлы құрынның күрі ұзыны ол құрай қылдыр кескәштің. Тәңбіл ол чингеш өйінділеріз білім жаң орап кеттір. Чөрімені өрірді, базаңқан қылдыр өрір бұр. Мен өрттірер мұзы бір бұр бақты, мен жаң алғаш артына келгеш бұ шөйіндің тұтқаш бер ұшта дұрттіптір. Бір талызына мұзы шағыла мен жалдыр ұшта дұрттіптір, артына келгеш ұшта дұрттіптір. Әнчеп өрі чөрттір. Бұл кережің кежі бүрізі оны өрт бідір орызды, екі деп сан айдығын. Оны жөрімені қайындырттарға шөйінді оза Құжыға паға, қалибе ерін жаңыштың оған әске үшін кезерге ола келер ұлдыр, әверлерлік бұр. Бұл, қады қаны ұстың? Қады қаны құлып тоғыз қыш. Қасын бұл дейінбі жұмыда ұлқан қаны ұшқыш ұлдырын жаңдыр. База шеш? Шештей шөйінді де. Еді жазған шора бар. Бұрын баштан құлып тәйін. Қаттық баған қаны ұстың жаңдыр құлып тұрсы бе.
Шагла по бу үчүлдү хайындырган мүнү болса карамин дейт. Карамин болзам тва чонда болса аты эм деп санатынар. Онам ылангия чаа божан, чаа чийген кережен устарга болса эмчиден үнүп бергел отуран тажынымга кара мүнү хайындырып бер болса эти. Олушкаш соокка тегдирген азы жок болса аранды кишилерге болса кара мүнү ижеттерге чула териттирип шагла бүгү арылатан база эмнептер болуп турат. Сегири турган бор. Ие, сегири турган бор, кара мүнү ижеттер. Биздин дуалар болса койнун ишти кандан чүндүн тыкка ардыр жугубас турган. Мында база жагым ужурлар бар. Чүгөзде койнун кандан да иштин кандан койнундедир оттан үнүштендин коолдуу бүтмөдөр артыкпаган болгон эле ошол жогом алдында ижин баарга болса эки деп жаан жоо жеп жараган соң мында болсо хан ужук бар санаара мен чүгөзе да алар бир арустар эбес турган улангыя тиш аарынын аарансыздар болсо эбес болуп турат. Колду чейир чеми ак чем сүттөн кылган чемдер базала бо койнун эди жалтырлы шын чемден чараандан кадык тышы кадый бышык турган ан ёзгу хоолдуу жемдер болуп турат. Жаан суккан эле жеремени кооп башты салып болуран тва кишинин шагла ол койго кой азы жок болсо шээр малга да болсо камаарлык болсо ар жок күндүт келди кумагалык жоран ону болзам желерге койну өзен туннелинде болсо бүгүлле ол бүгүлле чүүлдерине болсо шуптузун ажылак баатыр болуп турар анда октатынар чүүл жок болуп турар баажын туюун дештиң ол бүгү чүүлдүү болсо куйга кылдыр хайындырып баатыр чоң биздерде болзам куйгага табышкан киши аз кечти киши чоруу бүгүнгүр деп база чубалап турар ишинин кырындан база ынды октатынар чүүл жок болуп турар шуптузун жаандыр кылып аар чам таразында биздик мындай чабана деп чүйлүбүз бар ону канчанын пелетке алып болубуз чабана дээрге болбосо баары кезекте турар чабананы чемден алып болуу жамдык чоң болсо жамдык кожун жону болсо тилек эскичтин чөйрө эмес шашылдыр шаарга апаса болдуруд ораап деп кетебиз анда болсо иштин чаг эле жемине барабыз анын жемине деп чийдип жекелеп чийгизкеч деген кооздадыр анан салаа эле ждать эле бар андан кийин туз алгач кулжа эле согунан эле чыйда доораш эмне алгач ырай жыткач эмге кылгон үйү шекир суптарбиз он бой ютуб азада эмгиле шабанды чирек шиш жазаш баса баскын баскын баса туй кесир шишти арайын дедир чабан аскынга чаг базанды улуг эбес ээ чирек бакалам мынаны чыдай көрүшмөй сары болгочун баса бир тускай чагай кайнап тура су жаш агач белен туруп чийир баса белен чабанар бо бүрөккө камааштырбаса устун чугаасы бар ылангия ону болзам алгыш жерелдерге конжу ажылап турар жерлерге болзам ол жерлерге күүрөктү болсо чаг жаан толгандыр ораап алган жорор бор жаңаштын чаг ишинде бүүрөктү журттаар болсун деп турар ынды күзешкин бар ол чүнү чубалап турар дээрге бүүрөк болзам чагнын иштинге мжалдыр ораатына берген жорор чаг дээрге эле тва кишиде болзам бай байлак тоду дога чурталганын демдей болуп турар жаңаштын бо бүүрөктү болсо чагым жаан ораап алгандан баса устар бай байлак тоду дога чурталган ылангия чаа ылбенип турар аняктарга бай байлак тоду дога чурталганы күзештин бүүрөк ишинде чагдеги чуртан чаг ишинде бүйрөктөгү чуртаңар деп жаан ажырлап турат каш эмне баштай өкпө жүрөк баарыны онун үстүндө бүйрөктөрүнө каапташ каптап
Достар, аң көрттір өзі кечі бәзі, әңгі бір аңында қойының бары дүген қайнып. Барынан барылға сөз әке. Көкпө жүректі қайнып тұр арасында пашта қан солар көзі қостық аппар болзандан суық қанамны суық қайындырат. Үр ол аңды қанап көр, қайымдан де қайымын аңды. Оны қанап көрді олзы шеш, жазан шешті де азы болғанды. Чиги қызыл хан састалас қызыл хан болған деп келіп алар. Бәкбеді рестің ханы ұсын болған. Жарған бұл суық ханы ұс болу өрген оңам шын кезерінің арқасын мерген Владимир Шипске көргізіп бейдір. Бұл суық ханы кезерді ауызы баштай бұл чешті долғандыр. Пичи кезек ханы. Е, ханы кезек ханы. Қапты кезі олар. Оң бұл... Құрмінеттір үзілді оза деспесі. Еді қай үзілді кезегі оза қан жоғылды болын, әшпекет солай барын, ана арзылған бекке. Бекке де бұл қанның бұл шешілі қаттай, жағдырлық бейін бағашын болза, үміткелдік аңшыларға салып жоң нейір. Ондар азында оза бұл қанның жаңдыр әпті қылдыр, аңдары салып ғашты. Бошақла болымдық чингелеген бағажын кескеш. Оны шаң ондады болар. Ол жаға тұрған. Олдың езін чингеліп жұраған. Бұл келген чонуға үлде кезеде шалым жаңдыр. Тоғыра тұрғар, кесіп жөйі бар. Жан доғыра кесіліп-кесіліп тауықтағы үлдей қағар. Жан үлдей қағып тұрғаштың. Қолар бұзы қожа ағылдан аз ұтпайын жұраған. Қожасында ағылда жазы тауық көзінге суық қан албан салдыр. Бұл қамы жан кескеш жүл үзінге үлдей салдыр. Бұл қан болып тұра байырлал байырын адымларға ұзы қойыны айлаш үзі қанның бөшіп тұра дәрі ұзында ұжыр бар. Ол дәрі ол өзіп тұра өмінің езі кежіп оғының асқы кежінің ләжіп жоңы білді. Өршкізін ләжіп тадырға болыр. Жашында ұзы көрген жоңы өртіп үліп тұра ол болыр. Жасты ол үзіндің Құжыры ханда дейір, тұла кеше шаламды байырламды да оза ханын Құжырын хан дейінен еді әпчіраған. Жан жетті дейіс мерген Владимир Ильич база менге Василиевнадық солының өретіклік жүлді бізге көргізгеніңер дейш. Теле көрікшілерге ұлыла жеттіргеністі үлдіреттіңіз кеченгейлік өргеніңер дейш. Бүгілі жүлдерге екені күзедім байырлық.